Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão konvida Primeiru-Ministru Singapura atu vizita Timor-Leste. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun hala'o vizita ofisiál ba Singapura, husi domingu to'o kuarta ne'e, tanba hetan konvite husi Primeiru-Ministru Singapura atu hametin relasaun bilaterál entre rai rua, no haforsa kooperasaun sira ne'ebé iha ona, no planeia atu estabelese kooperasaun foun iha futuru. Liuhusi diskursu, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mós konvida fali xefe governu Singapura atu vizita Timor-Leste iha tempu besik. As Prime Minister, I am committed to strengthening this relationship and ensuring that it continues to deliver for both our peoples. Dear Prime Minister, it is my hope that you would be able to visit Timor-Leste. We would be honored to welcome you to our country. The difference between Timor-Leste and Singapore is you are a very, very developed city, and we are a very, very undeveloped island. Maske nune'e, Primeiru-Ministru Singapura seidauk fó resposta atu vizita Timor-Leste, maibé xefe governu Singapura ne'e apresia tebes tanba halo parseiru ho Timor-Leste. Aleinde ne'e, iha tempu badak mós Singapura sei estabelese nia embaixada iha Timor-Leste. Our bilateral ties have grown steadily since Singapore opened our embassy in Dili last year, a reflection of our commitment to deeper engagement. Our economic links are expanding. Singapore companies are exploring opportunities in hospitality, real estate, and other sectors. We resumed direct flights and implemented a mutual visa waiver agreement last year, moves that will bring our people closer together. Fó hanoin fali katak embaixadór Singapura ba Timor-Leste antes ne'e rezidente iha Jakarta, Indonézia. Singapura ho Timor-Leste iha relasaun bilaterál ne'ebé di'ak no forte, dezde Timor-Leste restaura nia independénsia iha tinan 2002, no Singapura apoia ona Timor-Leste iha área administrasaun públika, formasaun téknika no boa governasaun. Tuir planu iha futuru nasaun rua ne'e sei estabelese tan kooperasaun foun iha área komérsiu, investimentu, infraestrutura no edukasaun. Agostinho da Costa, GMN.